Please enter your password. Hello, from Amram Groys of Nitro. To record, press 1. To listen, press 2. Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For a shiur on the topic, Rebbe of Nitra Katzrin, press 1. Rebbe of Nitra Katzrin, you have chosen to record into Rebbe of Nitra Katzrin. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. ערב שבת שובה תשפ"ד שיעור בית. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. ערב שבת האזינו. דא שטייט וואס אלע אידן גייען אריבער עד סוף כל הדורות, יעדער איינער בכלל ובפרט לתיקוני נפשו, ערב שבת שובה, און תשובה תפילה צדקה מעבירין את רוע הגזירה. מוזן דערמאנען א זאך וואס מ'איז אריבער אין די לעצטע וואך צוויי, א פאטש פאר כלל ישראל, א פרוי וואס האט זיך איבערגעגעבן פאר כלל ישראל א בת קדושים, די רעבעצן ניישטאדט עליה השלום, אפילו קען מען זאגן בזכות נשים צדקניות נגאלו אבותינו ממצרים, זיך מוסר נפש געווען פאר טויזענטער אידן שלא על מנת לקבל פרס, מיט די יסודות פון אמונה, מיט די יסודות פון אמת, האט מקבל געווען פונעם טאטע רבי עזריאל טויבער זכרונו לברכה, וואס האט וואס האט זוכה געווען צו די קלארקייט אין יעדע זאך, צו די אמת, נישט צו די חיצוניות, צו די פנימיות און די אמת אין יעדע זאך, די ריכטיגע דעת תורה אין יעדע זאך, די ריכטיגע עבודת השם. און זי מיט יבדל לחיים איר מאן הרב ניישטאדט, זאל זוכה געווען צום קשר מיט אים, א איד וואס זיך מוסר נפש באמת לאמיתו בלתי לה' מלבדו פאר אידן 24 שעה, פאר קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא. א עניו בביטול גמור מאכט גארנישט פון זיך, און קלאר אין תורה און אמת אהבת ישראל, און ביידע צוזאמען זענען אריבער צרות און יסורים וואס האבן עלינו אלו הבנים, און מקבל געווען מאהבה מיט די ריכטיגע יסודות פון אמת אמונה בטחון, זאל דער אייבערשטער העלפן מה כאן עומד ומשמש אף התם עומד ומשמש, פון אויבן זאל זיין א מליץ יושר פאר איר גרויסער מאן וואס איז ממש פון די גדולי הדור, און פאר די קינדער און פאר גאנץ כלל ישראל זאל אויפגעראכטן ווערן. מ'וועט רעדן אביסל די יסודות פון שבת שובה, שירת האזיני פון די הפטורה און נאך פארשידענע אסאך זאכן וואס איז נאך אונטערשטעליג, וויפיל מען טאר זיך אנגרייטן אויף שבת שובה. וואס שבת שובה, יעצט איז דאך עשרת ימי תשובה וואס מ'דארף תשובה טון, יעדער איינער ווייסט לב יודע מרת נפשו אויף וואס ער דארף תשובה טון, און אז נישט גייט ער צו דעם רעבן, און יודע צדיק נפש בהמתו, יעדער איינער האט זיך זיין רבי, אבער ווער ס'איז זוכה צו פארשטיין אליין, רובא דרובא מענטשן ווייסן אליין פונקטליך וואס זיי האבן צו טון. מ'וועט אנהייבן טאקע מיט דעם מיט די הפטורה. אין שבת שובה, מיר זאגן עס יעדע יאר, שובה ישראל זאגט דער נביא עד ה' אלוקיך כי כשלת בעונך. וואס שטייט דא אין פסוק? מורא'דיגע ווערטער, חזל זאגן, גדולה תשובה שמגעת עד כסא הכבוד. יעדער מענטש, מיר זאגן כמעט די זעלבע זאך שבת הגדול, שבת שובה, כסדר די זעלבער ענין, סערעט נא. יעדער מענטש ווערט נכשל זאכן כי האדם אין צדיק בארץ, און דרכי איש ישר בעיניו. ווען הייבט ער אן צו כאפן אז ס'איז נישט גוט? ווען עבירה גוררת עבירה, מיר זאגן כסדר, פון קליינע עבירות במזיד קומט מען אן צו גרויסע עבירות בשוגג, וואס דאס איז די סיבה לכאורה וואס מען דארף א קרבן אויף עבירה בשוגג, וואס לכאורה וואס איז ער שולדיג? אוודאי די עיקר וואס ער איז שולדיג פארוואס ער האט נישט קיין שמירה, ווייל אין הקדוש ברוך הוא מביא תקלה לצדיקים. ווען א מענטש זאל האבן אמת עול מלכות שמים און בעטן דער אייבערשטער זאל אכטונג געבן אויף אים און ער זאל לעבן, ער זאל נישט פארגעסן פון די אלע זאכן, וואלט ער נישט פארגעסן אז ס'איז שבת היינט, צו אנדערע זאכן. די עצם זאך אז ער קען פארגעסן איז שוין א פראבלעם. און נאכדעם ווייטער די עצם זאך אז ער בעט נישט קיין סייעתא דשמיא, איז ווי קומט ער אן צו דעם פון די קליינע עבירות עוון עקביא יסיבני? אויף די גרויסע עבירות איז שוין נישטא קיין שליטה, אויף די קליינע עבירות, ביטול תורה וכדומה, וויתר הקדוש ברוך הוא אויף די גרויסע זאכן, דארט איז ער שוין טאקע נישט שולדיג, ולא ויתר טאקע אויף די קליינע עבירות, על עוון ביטול תורה וכדומה, וואס דארט קען ער זיך נאך איינהאלטן, שפעטער ווען ער פאלט שוין אריין אין שאול תחתית קען ער זיך שוין טאקע נישט איינהאלטן. איז ממילא, אבער דער מענטש כאפט נישט אז ס'איז עבירות, ער קומט שוין אן צו גרויסע עבירות, כאפט ער שוין למפרע אז פון לכתחילה גייט ער נישט אויף די ריכטיגע וועג. טאמער האט ער געקענט אנקומען צו אזעלכע זאכן, ווי זאגט דער אלטער רב דושינסקי, אשר לא ידעתם, עטס האטס נישט געוואוסט אנהייב ווען וסרתם מן הדרך ווען מ'האט אויפגעהערט צו לערנען אז מ'וועט אנקומען ביז עבודה זרה, מ'וועט אנקומען ביז די ערגסטע זאכן. אבער דער אייבערשטער זאגט פון פאראויס, א איד וואס איז נישט קובע עתים לתורה, א איד וואס ער נוצט נישט אויס יעדע רגע וואס ס'דארף צו זיין, קען ער נישט וויסן ווי ער וועט אנקומען. איז מילא ווען מען טוט תשובה, טו נישט נאר תשובה אויף די גראבע עבירות, טו טאקע תשובה אויף די קליינע עבירות, מאך א טיפול שורש אויף די קליינע עבירות, דאס האט צוגעברענגט צו די אלע זאכן, שובה ישראל עד ה' אלוקיך, ביזן אייבערשטן טו תשובה אינגאנצן, כי כשלת בעווניך, האסט שוין געזען פון די עווניך, טאקע פון די קליינע עבירות, טאקע פון די קליינע עבירות במזיד, כשלת, ביסטו אנגעקומען צו די גרויסע עבירות בשוגג, און און אמאל און אמאל און שפעטער קומט עס אן נאך ערגער אז מען כאפט זיך נישט דעם צו גרויסע עבירות במזיד. מען רעדט פון אידן מאמינים בשלושת עיקרים, קיינער וויל נישט זינדיגן, אבער ס'דא עבירות וואס וואס ס'דאכט זיך אים אז ס'הייסט נישט קיין עבירות, אבער יעדער מענטש קומט אן צו א געוויסע שלב וואס צו דעם וואלט ער נישט געוואלט אנקומען, און דעמאלטס אז ער טוט תשובה, טוט תשובה למפרע אויף די קליינע עבירות וואס דאס איז די עיקר וואס האט דיר צוגעברענגט צו אלעס. כ'וועל נישט אריינגיין אין דעם, ס'גייט באלד זיין די יארצייט פון רבי ר' מרדכי'לע, די באוויסטע מעשה וואס דער רבי פלעגט אלץ פארציילן, כ'וועל נישט אריינגיין אין דעם ענין, א מעשה פון איינער וואס איז געווארן א מחלל שבת, און ס'האט זיך אנגעהויבן מיט דעם ווייל ער האט אנגעהויבן צו זאגן קרבנות אן קיין תפילין. נישט אז ס'איז א עבירה, אבער ביי דעם מענטש איז עס געווען א עבירה. ס'איז נישט משנה וואס, דאס וואס דער מענטש נעמט זיך מיקל זיין א געוויסע זאך, קען מען קיינמאל נישט וויסן ווי דאס וועט זיך ענדיגן. אבער טאקע עד השם אלוקיך, מען דארף טון א תשובה כללית עד הסוף, אן אן קיין פשרות, אן קיין חכמות און גארנישט, אבער עם כל זה, אמור מעט ועשה הרבה, קחו עמכם דברים זאגט דער נביא, נעם ספעציפישע קליינע זאכן וואס דו ווייסט אז דאס קען נישט שטיין ביי דעם, ווייל עס איז זיכער אז מען קען נישט מיטאמאל אז דאס גיין גרויס וועסטו נישט אנקומען אין ערגעץ נישט, נעם ספעציפישע זאכן ושובו אל השם, און דאס וועט זיין פארקערט גאר מצוה גוררת מצוה, בסוף של דבר דער יעד דארף זיין עד השם אלוקיך, אבער רעד דיך נישט איין אז דו קענסט מיטאמאל אנהייבן צו עד השם אלוקיך. הייב אן מיט הייב אן מיט ספעציפישע זאכן, און ביים סוף וועסטו גיין לאט לאט ביז וועסט טאקע אנקומען עד השם אלוקיך ועד בכלל. אמרו אליו די עיקר ווי ר' נחמן זאגט רעדן צום אייבערשטן כל תשא עון, אלע זאכן קען דער אייבערשטער מוחל זיין וכך טוב, אז דער אייבערשטער איז מוחל, שפעטער נעמט ער די מצוות, אבער פארדעם נעמט ער נישט די מצוות אויך נישט, ונשלמה פעמים שפתינו. אפילו יעצט וואס ס'איז נישטא די ריכטיגע די ריכטיגע יום הקדוש אבער ונשלמה פעמים שפתינו. אויף אזויפיל איז זיכער עיצומו של יום אפילו מען איז נישט זוכה צו די ריכטיגע יום הקדוש וואס איז געווען בזמן הבית וואס דער כהן הגדול דער מידת החסד האט געטון, אבער עם כל זה די עיצומו של יום דער יום כיפור דער יום כיפור קערט זיך גרויסע זאכן. מען וועט נאך רעדן אסאך אין דער נביא. ארפא משובתם מאוים נדבה, די תשובה אליין דארף אויך א גרויסע רפואה, דער אייבערשטער דארף העלפן די תשובה, ארפא משובתם מאוים נדבה, מיט דעם וואס ער גיבט אריין אהבה, וואס דעמאלטס איז מען זוכה צו תשובה מאהבה, ס'ווערט טאקע זכיות כי שב אפי ממנו. די ווארט פון קדושת יום טוב וואס ער זאגט נאך רב שיע, אויף דעם האב איך צוגעלייגט, געבויט אויפן רמב"ם, וואס דער רמב"ם זאגט, ווי קען מען האבן אהבה? ס'דאך ווי דער תניא זאגט דברים התלויים בלב אשר לכאורה אינם תלויים בבחירת האדם, נאר דער תירוץ זאגט דער רמב"ם אז ווען דער מענטש זינדיגט נישט, דער מענטש האט אהבת השם, נאר ער זינדיגט פארפאטשקעט ער זיך, דאס טאקע דער ציווי מען זאל נישט זינדיגן ממילא וועט בלייבן די אהבת השם, איז דאך די שאלה אז ער האט שוין געזינדיגט וואס קען מען יעצט טון? תשובה מיראה, אבער תשובה מאהבה וואס דאס איז די ריכטיגע תשובה קען ער דאך נישט טון ווייל ער האט דאך געזינדיגט, דארף מען טאקע אנקומען צו ניסים וואס דער אייבערשטער מאכט. מיט דעם האב איך געטייטשט ומלתם את ערלת לבבכם מיינט מען תשובה מיראה. אבער אם מל ה' אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך בדרך נס, טאקע די אוהבו מיט נדבה, וואס מיט דעם וועט מען זוכה זיין למען חייך צו די ריכטיגע תשובה, ס'זאל טאקע ווערן זכיות. דאס איז די פשט ארפא משובתם אוהבו מנדבה, מיט דעם וואס דער אייבערשטער האט געגעבן די אוהבו מנדבה ווי דער מגיד זאגט, מיט דעם וועט טאקע ווערן די ארפא משובתם. מי חכם ויבן אלה נבון וידעים כי ישרים דרכי ה', דער אייבערשטער ווייסט פונקטליך וואס ער האט צו טון, וצדיקים ילכו בם, מ'האט געזען ביי די מלחמה, צדיקים האבן זיך דווקא נאך די מלחמה מחזק געווען, ופושעים יכשלו בם, פאר א תירוץ איז אלעס גוט, אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו. דער אייבערשטער די גאנצע וועלט איז הכל בשליטה ברוחניות ובגשמיות, הייסט עס די לאגער צו הייסט עס די מדינה, אלע נישט קיין באטאמטע זאכן ברוחניות וגשמיות, ישרים דרכי השם. דער זעלבער ענין רעדט זיך כמעט ביי שבת הגדול וואס איך וויל נישט יעצט אריינגיין אין דעם וואס דארט שטייט האדם שעשה, אקעי ס'איז א גאנצע אריכות אבער דארט קומט מען אן צו די זעלבע נקודה. מיר זאגן אביסל מצוות המלך וואס מ'האט נישט גערעדט היינט, נישט אנגעקומען צו דעם. מצוה קע"ט קרבן הזב, האבן שוין גערעדט פארדעם די ענין פון זיבה, אויף די קשיא וואס ער פרעגט, די גמרא זאגט, דרכא דמיכלא יתירא לאתויי לידי זיבה, איז לכאורה איז דאך דא די זיבן זאכן וואס מ'איז בודק, טאמער ס'איז אזוי איז עס נישט קיין זיבה און ס'נישטא די אלע הלכות פון זיבה. איינע פון די זאכן טאמער דער מענטש האט געגעסן אסאך, איז דאס דאך בדרך הטבע, דעמאלטס הייסט עס נישט קיין זב, ס'הייסט נישט קיין זבה, ס'איז נישטא די אלע הלכות פון ז' נקיים פון א קרבן. ברענגט ער דא א סתירה. ער ענטפערט זיין תירוץ, אבער פשטות האבן מיר שוין געזאגט דארף מען זאגן אז די גמרא מיינט טאקע צו זאגן דרכא דמיכלא יתירא לאתויי לידי זיבה אבער נישט צו די הלכות פון זיבה, צו א זיבה סתם. אבער די זיבה פון די תורה רעדט מען ווען ס'איז טאקע שלא כדרך הטבע, ווען ס'קומט בדרך עונש פאר א חטא, ווען ס'איז טאקע נישט בדרך הטבע. אזוי האט מען גערעדט אזוי ווי מ'רעדט די נגעי בתים, די נגעי בגדים, ס'איז זיכער נישט בדרך הטבע. אזוי די ענין פון א זב און א זבה דארף הייסן א זאך וואס איז נישט בדרך הטבע און ס'איז א געוויסע רמז און א געוויסע מוסר השכל פאר א מענטש. על כל פנים איז עס א געוויסע זאך וואס דא ז' נקיים, עס קומט א קרבן, אז שפעטער ווען ער ווערט אויסגעהיילט דארף ער ברענגען ביום השמיני נאך די ז' נקיים, יקח לו שתי תורים ושני בני יונה אחד לחטאת ואחד לעולה. א זב וזבה דארף יעדער איינער ברענגען שתי תורים ושני בני יונה אחד לעולה ואחד לחטאת דארף ציילן ז' נקיים וטובל ביום השביעי במים חיים דארף עס זיין דווקא לעבעדיגע וואסער ומביא קרבנותיו ביום השמיני און און אזוי ווי די כלל איז אלעמאל חטאת קודם לעולה ווייסט מען דאך שוין פארוואס און דאס איז מעכב מאכילת קדשים פאר מען נישט מקריב די חטאת מיט די עולה קען מען נישט עסן ניין פאר מען עסט נישט די חטאת קען מען נישט עסן קדשים אבער די עולה איז נישט מעכב פון אכילת קדשים אויב האט שוין מקריב געווען די אז האט שוין מקריב געווען די חטאת. און די חטאת עסט מען אזוי ווי א נארמאלע חטאת. גייט מען שוין אריין אין די אריכות ווייטער, דין שכבת זרע. ווייטער בזמן הבית ווען ס'איז געווען טומאה וטהרה, איז געווען דאס די הלכה שכבת זרע איז טמא מטמא, ואיש כי תצא ממנו שכבת זרע ורחץ במים את כל בשרו דארף גיין אין מקווה וטמא עד ערב. דא דארף נישט קיין מים חיים אבער דארף א מקווה מ' סאה. איז דער שורש איז ווייל המוציא שכבת זרע לבטלה איז ער כהורג נפש, ממילא איז דאס א געפערליכע זאך אז ס'דא א געוואלדיגע טומאה אז ער דארף גיין אין מקווה אפילו ס'איז נאר געווען בשוגג, איז ואל תטמאו שמטמא גם בביאה כשרה, דאס איז א גזירת הכתוב ואילו משום דלא פליג, למעשה יוצא שכבת זרע אפילו ס'איז געווען פארקערט גאר בדרך מצוה דארף מען אויך גיין אין מקווה ווען ס'איז שייך געווען טומאה וטהרה. אדם מישראל הרואה קרי בין באונס בין ברצון איז ווערט ער טמא ווען ס'איז געווען טומאה וטהרה. פארשידענע הלכות וואס איז דא וואס איז דא כ'וועל נישט אריינגיין אין דעם. כ'וועל נישט אריינגיין אין די אלע ענינים. יעצט וואס די מקווה וואס מיר גייען היינט די מענער טבילת עזרא איז א אנדערע זאך ווייל היינט איז דאך באמת נישטא טומאה וטהרה ליידער. טבילת עזרא איז א אנדערע זאך וואס באמת ווען ס'איז געווען ווען ס'איז געווען טומאה וטהרה איז אפילו ער געגאנגען אין מקווה כדי עס זאל העלפן זאל קענען אריינגיין אין בית המקדש צו צו איינער צו צו א כהן צו א כהן אויף זיינע זאכן צו צו עסן תרומה וקדשים צו אפילו סתם א מאן צו אפילו סתם א איד צו קענען אריינגיין אין בית המקדש איז האט נישט געהאלפן די מקווה אויפן פלאץ ער האט געדארפט ווארטן. ביז די צאת הכוכבים, אבער היינט די טבילת עזרא איז נישט די ריכטיגע טומאה וטהרה, והא ראיה אז מען דארף נישט ווארטן אויפן צאת הכוכבים. דאס איז טבילת עזרא וואס האט מתקן געווען לכל בעל קרי, אויך נישט משנה צו ס'איז ארויסגעקומען בדרך מצוה צו בדרך עבירה, כל בעל קרי אז ער וויל לערנען צו דאווענען איז דארף ער גיין אין מקווה. איז די עיקר ענין וואס שטייט אין גמרא פארוואס כדי שלא יהיו זאגט ער זקוקין לנשותיהם כתרנגולת. א פשט אז מ'זאל נישט זיין קיין נבל ברשות התורה קדש עצמך במותר לך, אז דער מענטש וועט וויסן אמאל מ'דארף ער גיין אין מקווה, בפרט אמאליגע צייטן וואס ס'איז נישט געווען אזוי גרינג אין מקווה, עט ער טראכטן צוויי מאל, ס'איז נישט ווען ס'וועט אים אנכאפן. איז וועגן דעם איז דא לכאורה א ענין נישט צו גיין יעדן טאג אין מקווה, און אזוי איז געווען אינדערהיים, אבער היינטיגע צייטן אז ס'דא די פיינע געשמאקע מקווה'ס און מ'הייבט און גייט יעדן טאג אין מקווה, איז שוין דא די קשיא פון קאצקער, איך האב עס גערעדט פון מיין שווער, איז דאך די גאנצע, וואס איז שייך כדי שלא, וואס איז שייך די גאנצע זאך? איז זאגט דער קאצקער פארקערט, א איד וואס גייט אין מקווה יעדן טאג, ער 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 עט זוכה זיין זיך קענען פירן בקדושה שלא יהיו זקוקין לנשותיהם כתרנגולת. יעצט למעשה האבן איז שפעטער געווען שווער בירידת הדורות האט מען מבטל געווען די טבילת עזרא, און א מענטש לכאורה מעג יא לערנען און דאווענען אזוי האט מען זיך געפירט אין די וועלט אן קיין אן קיין מקווה. פשט איז, אוודאי איז ווייטער געווען די ענין ווייל ס'איז א ענין פון קדושה, אבער. אבער ס'איז נישט מעיקר הדין. און אפילו ט' קבין האט מען אויך מבטל געווען. אבער ס'איז דא וואס זאגן אז ניין. אויף דאווענען, דאס אויף לערנען, אויף דאווענען האט מען נישט מבטל געווען אויף אזויפיל אז ט' קבין אויף דאווענען דארף מען יא. למעשה, בעל נפש דארף זיך אכטונג געבן, בפרט היינטיגע צייטן וואס ס'איז אזוי גרינג צו גיין אין מקווה, אכטונג געבן צו גיין אין מקווה בפרט ווען מען דארף און אפילו ווען מען דארף נישט, און ווער רעדט ערב שבת יום טוב גיין אין מקווה, און אכטונג געבן אויף א טבילת עזרא גאר שטארק. בין לתפילה בין לתורה, דער רמב"ם האט מעיד געווען אין התשובה שמעולם לא ביטל טבילה זו, אז אלעמאל אפילו דער רמב"ם וואס האט נישט געטון אפיציעל אין קבלה, וואס האט נישט מיט קבלה עס האט מיט נגלה, ס'איז יסודות פון קדושה, איז האט אלעמאל אכטונג געגעבן אויף א ענין פון א טבילת עזרא. ידוע די גדולי ישראל וואס האבן אכטונג געגעבן אויף טבילת עזרא האבן מצליח געווען מיט די ספרים, און גרויסע גדולי ישראל וואס האבן נישט מצליח געווען מיט די ספרים, ואין כאן המקום להאריך ווייל זיי האבן נישט מקפיד געווען אויף די טבילת עזרא. ידוע דער בעל שם טוב האט געמאכט מהפכות אין די וועלט איינע פון די זאכן איז דער ענין וואס אזוי ווי שטייט דארט פון ר' אהרן הגדול אפילו ס'איז נישט קיין מצוה ווייל בטלוה לטבילותא אבער וואס מקווה ברענגט צו קען קיין שום מצוה נישט צוברענגען און דער בעל שם טוב האט געמאכט מהפכות ווי דער מאור שמש ברענגט אין פרשת אמור עד שבאו זאגט ער שני המאורות הגדולים דער בעל שם טוב מיט דער רבי ר' מיילעך און זיי האבן געמאכט מהפכות אין טבילת עזרא, מ'זאל וויסן אז ס'איז עשרת הדיברות מ'דארף מורא'דיג אכטונג געבן, ער זאגט אפילו מעיקר הדין קען מען זיך ארויסדרייען, אבער אבער אנקומען צו יראת שמים פון א תורה אן קיין טבילת עזרא קען נישט ברענגען צו יראת שמים. און זאגט ער און דאס איז בנגלות התורה, אין סודות התורה זאגט דער מאור ושמש, ווער ס'לערנט אן קיין טבילת עזרא קען אנקומען צו אפיקורסות, און זאגט ער פון דעם איז אנגעקומען שבתי צבי איז געווען א גרויסער מענטש און איז געווארן השם ישמרינו ווייל ער האט נישט מקפיד געווען אויף דעם ענין און האט זיך געפארעט אין די הויכע ענינים אן קיין טבילת עזרא. און מיט דעם האב איך שוין געטייטשט אסאך ענינים מיט דעם ענין, אבער ס'שטייט אין צו פארענטפערן די חזל אז איינמאל שטייט א מענטש לערנט תורה שלא לשמה איז נישט געפערליך און איינמאל שטייט א יא און מען רעדט פון נגלות התורה מיט סודות התורה. נגלות התורה מתוך שלא לשמה בא לשמה. סודות התורה אויב ס'איז נישט בלתי לשם בלתי לשם לבדו, ס'איז פאר דו ווייסט ביי זיך אז ס'איז פאר אייגענע אינטערעסים, דארף נישט האבן קיין נערוון אין דעם, אבער טאמער דו ווייסט לכתחילה ס'איז פאר אייגענע אינטערעסים, בעסער הייב נישט אן מיט דעם. און אויף דעם איז טאקע געזאגט געווארן ולרשע אמר אלקים מה לך לספר חוקי. מ'האט שוין געברענגט, און אויף דעם שטייט סם המוות, נוח לו שנהפכה שלייתו על פניו, סודות התורה טאמער ס'איז נישט בקדושה וטהרה לשם שמים, בעסער הייב נישט אן מיט דעם. און דער רבי ר' מיילעך רעדט אסאך ארום פון דעם דער מאור ושמש און אסאך צדיקים פארן בעל שם טוב און נאכן בעל שם טוב. פארשידענע זאכן וואס מ'האט געטייטשט פון דעם, יראתו קודמת לחכמתו, אז יראה מיינט מען די נגלות התורה און חכמה מיינט מען די חכמת האמת. אז תבין יראת השם מיינט מען יראת השם מיינט מען די נגלות התורה דארט איז שייך הבנה. אסאך מאל ווען מען רעדט פון יראת שמים מיינט מען נגלות התורה, פארשידענע ראיות אויף דעם. מיר זאגן אביסל אינעווייניג אין אין פרשת האזינו. איך מוז זאגן נאך א קלייניקייט. פרשת האזיני, אין אנדערע ווערטער שירת האזיני, א מורא'דיגע זאך. די גאנצע מצוה פון כתיבת ספר תורה לערנט מען ארויס פון דא. עכט שטייט עס נישט אין תורה, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, נאר אויף שירת האזיני, למען תהיה לי השירה הזאת לעד. נאר די חזל פארשטיין, די שירת האזיני קען נישט גיין נאר מיט די גאנצע תורה, עס פעלט איין אות איז עס נישט קיין האזיני ס'איז נישט גארנישט. אבער מען זעט ווי די תורה מאכט א עסק אז די גאנצע מצוות כתיבת ספר תורה אפיציעל רעדט מען פון שירת האזיני, ווי ווייט חשוב איז אריינצוברענגען די שירת האזיני. היינט איז דא די יפי נפש וואס מען וויל נישט זאגן אויף די מלחמה אז דער עולם איז געווען שולדיג, נאר ס'איז סודות אבער קיינער איז נישט געווען שולדיג, אלעס איז געווען פיין און וואויל, אונז זענען געווען בסדר. אבער אין תורה משה רבינו חזר'ט עס כסדר נישט אזוי. נאכאמאל אין בחוקותי, נאכאמאל אין כי תבוא, אין נצבים וילך, און בפרט אין שירת האזיני, וואו דער רבונו של עולם אליין שפעטער משה רבינו, מען מאכט דא שנים מקרא ואחד תרגום, מען זאגט עס נאכאמאל און נאכאמאל, למען תהיה לי השירה הזאת לעד, ס'וועט קומען די מלחמה, צו אלע אנדערע זאכן וואס מ'איז אריבער, מ'זאל נישט זאגן איך האב ענק נישט אנגעווארנט פארדעם. ליידער ליידער, מ'זוכט זיך תירוצים ביי די מלחמה, רוב פון די 6 מיליאן זענען געווען פרייע מענטשן אפילו מתבוללים די ערגסטע, אי א יצר הרע וואס האט זיך אנגעהויבן אין דייטשלאנד, אי השטן אי המלאך המוות האט זיך אנגעהויבן אין דייטשלאנד און ס'האט זיך געענדיגט דארט. און אלעס און טאקע בארצות המזרח וואס איז נישט אריינגעקומען מיט די השכלה איז מער ווייניגער די מלאך המוות נישט אנגעקומען. אוודאי מ'זאגט ווייל מ'האט נישט גערעדט ביים דאווענען, ס'קען זיין נאך זאכן, ברכת כהנים וואס איז געווען ביי די ספרדישע, אבער די עיקר איז ווייל ביי זיי איז נישט אנגעקומען די השכלה ביי אונז יא. אין ארץ ישראל איז געווען א עקסטערע שמירה בהר ציון תהיה פליטה וואס איז נישט אנגעקומען. און דאס איז שירת האזיני. דאס אז ס'איז געווען אסאך פרומע אידן אסאך גרויסע מענטשן, רעדן שוין די חזל אנדרלמוסיא באה לעולם, ולא עוד אלא שמתחיל מצדיקים תחילה, וואס די ענין פון ערבות, ווייל מיר האבן נישט געטון אין קירוב רחוקים, ברוך השם אכשר דרא, אינדערהיים איז דאס נישט געווען. פארשטייט זיך ס'דא סודות, אבער ס'דא פשט אויכעט וואס ס'חזר'ט זיך אין תורה כסדר. און דאס איז חוץ פון דעם וואס באופן פרטי גייט שטייט אין שירת האזינו וואס יעדער איינער וועט אריבערגיין בדרך רמז, אבער אין פשט ממש שטייט באופן כללי אין אלע זאכן וואס שטייט אין תורה אלעס איז מקוים געווארן. נבואה רעה מוז נישט ווערן מקוים כפשוטו, אבער אפילו נבואה רעה פון תורה, כגון פון עץ הדעת, פון ברית בין הבתרים, אבער נבואה רעה פון משה רבינו מוז ווערן מקוים כפשוטו און ס'איז ליידער אלעס געווארן מקוים כפשוטו. נאר פאר משה רבינו האט אביסל ממתיק געווען אין פרשת כי תבוא אז ס'זאל נישט מוזן יעדער איינער אלעס אריבערגיין. הייסט דאך שוין דאך שוין די מעשה פון אבנר ואין כאן המקום להאריך. כ'ענדיג מיט א קלייניקייט אז מיר רעדן פון די מלחמה. דער הייליגער קאלשיצער רב, איז געווען דער גרויסער קנאי, האט ער מיטגעהאלטן ביי די מלחמה א מעשה פון א איד, ס'איז געווען א פרייער איד, ער האט נישט געוואוסט אז ער איז א איד בכלל, און ער איז אינמיטן מלחמה געוואר געווארן אז ער איז א איד, ער איז אפילו נישט געווען גע'מל'עט, ער איז געגאנגען און האט זיך גע'מל'עט. האט מען אים געזאגט, ווארט שוין צו ביז נאך די מלחמה וועסטו קענען ניצל ווערן. זאגט ער, אז איך בין א איד בין איך מוכן צו גיין מיט אלעמען צוזאמען, איך ווארט נישט איין רגע. דער קאלשיצער רב האט געכאפט מורא'דיגע התפעלות, ער האט געזאגט ווען ער וואלט געוואוסט ווי איינער זאגט וואלט ער נישט געגאנגען מיט די קנאות אזוי שטארק. ער האט געוואוסט ווי אזעלכע פראסטע אידן, אזעלכע נידריגע שאול תחתית אידן, די מעלה פון זיי וואלט ער געהאט, וואלט ער נישט געגאנגען אזוי. זיין גרויסער תלמיד עמוד האמת קודש הקדשים דער רבי ר' יענקעלע האט געזאגט, ס'איז געווען זייער ליבעראל מיט די גאנצע קנאות איז ר' איציקל וואס גייט זיין די יארצייט יום כיפור געווען מידת החסד, און ס'האבן זיך געדרייט אלע מיני סארט מענטשן ביי אים אין שול און אלעמען מקרב און אלע האבן זיך געפילט היימיש דארט מיט די גאנצע קנאות. און ער איז געווען מידת החסד נאר געוואלט ממשיך זיין גשמיות פאר אידישע קינדער, ס'זאל זיין גוט פאר אידישע קינדער אויף די וועלט אויכעט. און רבי יענקעלע אויכעט, ידוע די אלע ענינים, האט ער געזאגט רבי יענקעלע, אינדערהיים זאגט ער, דארט אין קאלשיץ איז ער געווען ביזי מיט זיין מיט זיין גרויסע קדושה, מיט זיין גרויסע התמדה איז ער געווען ביזי מיט ארויפלייגן צעטלעך, אראפנעמען צעטלעך, מיט די גרויסע קנאות. אבער האט ער געזען ווי זיינע אלע חברים וואס האבן געטון די זאכן וואס זיי זענען ליידער געווען ביי די מלחמה, ווייל על ידי מידת הגבורה האט זיך עס געענדיגט נישט גוט און זענען געווען די קאפאס און זענען געווען די רוצחים השם ישמרינו, איז מער מיט די קנאות וויל ער נישט האבן קיין שייכות. און פון נאך די מלחמה איז ער געווארן נמתק אינגאנצן, ער האט מער נישט געוואלט וויסן פון קנאות, און ער איז געווען גוט צו יעדן איינעם וואס איז נאר א שומר תורה ומצוות צו סתם א מאמין בשלושת עיקרים. און דאס איז וואס מיר דארפן ארויסנעמען דעם מוסר השכל. מאויבי תחכמני פון המן, פון היטלער, וואס ער האט נישט געמאכט קיין חשבון ווער ס'איז א איד, נישט משנה וויאזוי ער פירט זיך אויף. דאס דארף מען וויסן, איינער וואס איז נאר א מאמין בשלושת עיקרים, איינער וואס איז נישט קיין מאמין איז א אנדערע הלכה. טאקע דא א מורא'דיגע זאך, ר' שמעון'לע רעדט דאך אויך אסאך פון די שירת האזיני, די רמב"ן, איך ווייס אז בחוקותי חורבן בית ראשון, כי תבוא חורבן בית שני, און איך ווייס נישט פון וילך צו שירת האזיני דאס איז די לאגער, דער אמת איז בפשטות רעדט מען אלעס פון חורבן בית ראשון בית שני, אפילו נצבים וילך, ווייל אלעס רעדט מען דאך פון ארץ ישראל, רעדט מען דאך רעדט מען דאך נישט פון די לאגער. אבער איך ווייס נישט שירת האזיני דארף מען נאכקוקן וויאזוי ס'שטייט וועגן ארץ ישראל ס'איז נישט וועגן ארץ ישראל, און וילך שטייט זיכער וועגן און נצבים וילך שטייט זיכער וועגן ארץ ישראל, אבער על כל פנים בדרך רמז בדרך רמז איז זיכער אלעס מרומז, און ס'איז זיכער אז למעשה למעשה שטייט אלעס אין תורה אלעס שטייט אין תורה. וואס איך וויל זאגן. שרייבט דארט, שרייבט רבי שמעון אין א בריוו וואס וואס ער ברענגט עס דאמפ אראפ און דאמפ נעמט ארויס די ריכטיגע שטיקל אבער אזוי שטייט דארט, שרייבט רבי שמעון א בריוו פאר איינעם, שרייבט ער אל תקרא בספרים, ער מיט זיין גרויסע קריטיק אפילו אויף גרויסע מענטשן, שרייבט ער אל תקרא בספרים של רבנים מודרניים רופט ער אן אויפן גרויסן רב קוק, אבער אין זיין דרגה אין זיין קריטיק רופט ער עס אן מאדערנים, כמו הרב קוק ולוינסון, איך ווייס נישט ווער עס איז געווען, אבער דארט לאזט ער אויס, וואס שרייבט ער דאס, אבל גם אל תהיה קנאי כמו המונקאטשער והקאלשיצער. רבי שמעון מיט זיין גרויסע קריטיק האט געהאט קריטיק אויף אלעמען, אויף צדיקי מידת החסד וואס האבן אביסל מגזים געווען, און די צדיקי מידת הגבורה וואס האבן אביסל מגזים געווען, פירט ער אויס פארוואס כי הקדוש ברוך הוא צריך לכל. ס'דארף טאקע זיין די צדיקים זענען מגזים, אבער די דרך ישרה איז כי הקדוש ברוך הוא צריך לכל. און טאקע די יארצייט פון שפאלער זיידע וואס איז געווען נעכטן ווי רבי שמעון'לע רעדט מורא'דיג גרויס, ווי ער האט געוויסט יעדן שבת ווי דער בעל שם טוב גייט זיין, די תיקוני עולמות וואס דער בעל שם טוב האט געטון יעדן שבת, און דער שפאלער זיידע האט עס געוויסט אין די רזי עולם די תיקוני נשמות. איז אוודאי אזא שבת האזיני. א שבת שובה פון תשפ"ד ליגט די תשובה און די תיקונים פון יעדן איינעם עד סוף כל הדורות, דארף מען זיך קענען אריינלייגן אין דעם שבת וואס דא ליגט אונזערע תיקונים, דא ליגט אונזער תשובה, און בעטן דעם אייבערשטן ס'זאל זיין אויפן גוטן אופן, שבת אותיות תשוב, גדול כבוד שבת יותר מאלף תעניתים, דאס זאל זיין די ריכטיגע הכנה צו יום כיפור, ס'זאל זיין די מחילת עוונות באהבה. זאל דער אייבערשטער העלפן טאקע האזינו השמים ואדברה ותשמע הארץ אמרי פי, מען זאל אויסהערן אין הימל וואס אונז רעדן, און ותשמע הארץ אמרי פי, מען זאל קענען אויפטון אויף די וועלט וואס גייט צוזאמען, זאל דער אייבערשטער העלפן זוכה זיין צו אלע ישועות, א כתיבה א גמר חתימה טובה און א גוט געבענטשט יאר, א פרייליכן שבת.